Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere pastanedeki lezzeti ve görünümü aratmayacak kadar güzel ve lezzetli tahinli çörekler yapıyoruz. Videomda tüm püf noktalarını ve detaylarını paylaşmış olduğum bu tahinli çöreğin hemen tarifinin detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle tahinli çöreğimizin hamurunu hazırlamakla tarifimize başlıyoruz. Bunun için uygun bir kasenin içerisine 1 su bardağı ılık sütümü ve yarım çay bardağı da ılık suyumu koyuyorum. Ardından içerisine 1 yemek kaşığı instant mayamı ekliyorum. Ve daha sonra içerisine 2 dolu yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Bir spatula yardımıyla toz şeker ve maya erinceye kadar karıştırıyorum. Ve ardından hamurumun içerisine 1 adet yumurta ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Şimdi de içerisine oda ısısında yumuşamış 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Ve sonrasında 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekleyip tüm malzemeyi güzelce bir karıştırıyorum. Çöreğimizin hamurunda kullanmış olduğumuz tereyağın mutlaka oda ısısında yumuşamış tereyağı olmasına özen gösterelim. Şimdi de çörek hamurumun içerisine ilk aşamada 3 su bardağı unumu ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milimlik klasik su bardağıdır. 3 su bardağı unu ilave ettikten sonra öncesinde spatula yardımıyla güzelce bir karıştırıyorum. Tüm malzeme ve hamur güzelce karıştırdıktan sonra şimdi de içerisine 4. bardak unu ilave ediyorum. 4. bardak unu da yine spatula ile güzelce karıştırıp hamuruma yediriyorum. Şimdi spatulamın üzerindeki hamurları sıyırıp yoğurma işlemine elimle devam edeceğim. Bu aşamada 5. bardak unumu kullanıyorum. 5. bardak unumu da yavaş yavaş hamurumun içerisine ekleyerek kenardaki hamuru da sıyırarak yoğurma işlemine devam ediyorum. Ben bu tarifimde toplamda 5 su bardağı un kullandım. Ama sizler kontrollü olarak ekleyin lütfen. Çünkü her un markasına göre alacağı un miktarı değişebilir hamurun. Tel tel dökülen çörekler yapmak için hamurumuzun kıvamı oldukça önemli. Bu nedenle bu videomun bu kısımlarını atlamadan sizlere tüm detaylarıyla paylaşmak istedim. Çörek hamurumu yoğurma kabının içerisinde bir müddet yoğurduktan sonra şimdi tezgahımın üzerine biraz un serpiştiriyorum ve yoğurmaya tezgah üzerinde devam ediyorum. Çörek hamurunuzu mutlaka bu şekilde en az 5 dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde yoğurduğumuzda çöreğimiz tel tel ayrılan harika bir çörek olacaktır. Bu işlemi mutlaka sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Tezgahımın üzerine almış olduğum çörek hamurumu videomda da gördüğünüz üzere avuç içlerimle bastıra bastıra yoğurmaya devam ediyorum. Videomun ilerleyen kısımlarında sizlere kıvamını da göstereceğim. Böyle hafif ele yapışan yumuşak ve özlü bir hamur elde edeceğiz. Tahinli çöreğimin hamurunu tezgahımın üzerinde toplamda 3-4 dakika kadar güzelce yoğurdum. Sizin de videoda gördüğünüz üzere özlü güzel bir hamur oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bu şekilde ele yapışmayan özlü bir hamurumuz olduğunda artık yoğurma kasemin içerisine alıyorum ve sofra örtüsüne sererek üzerine de bir tane kapak kapatarak sarıp mayalandırmaya bırakıyorum. Ortam sıcaklığına göre mayalandırma süresi değişebilir. Ben toplamda 40 dakika kadar mayalandırdım. Hamurumuz mayalanırken de biz de tahinli karışımımızı hazırlayalım. Bunun için 250 milim su bardağında tahinimi kasemin içerisine aktarıyorum. Güzelce bardağımın içindeki tüm tahinleri de sıyırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı da şeker ilave ediyorum. Toz şeker kullandığım su bardağı ölçüm 200 milimlik su bardağıdır. Şimdi
tahini ve şekeri de güzelce karıştırıyorum ve hamurum mayalandıktan sonra kullanmak üzere bir kenara alıyorum. Evet, çörek hamurum da 40 dakika kadar mayalandı. Şimdi öncelikle maya kokusu çıkması için güzelce şöyle elimle bir karıştırıyorum. Sonrasında çörek hamurumu biraz yağlamış olduğum tezgahımın üzerine alarak tezgah üzerinde de elimle biraz yoğurduktan sonra uzunlamasına bir rulo yapıyorum. Ve 4 eşit parçaya ayırarak bu bezeleri de elimle yuvarlayarak şekil veriyorum. Hazırlamış olduğumuz çörek hamurumuzdan toplamda 4 adet tahinli çöreğimiz olacak. Şimdi 4 tanesini bu şekilde yuvarlak bezelere ayırdıktan sonra 3 tanesini üzerine bir örtü örterek kenara ayırıyorum. Ve şimdi tahinli çöreğimizi açma işlemine geçebiliriz. Çörek hamurumuzun daha kolay açılabilmesi için dilerseniz bu şekilde 10 dakika kadar bekletebilirsiniz. Şimdi ben bir tane bezemi tezgahımın üzerine aldım. Öncesinde parmak uçlarımla güzelce bir genişlettikten sonra merdane yardımıyla çörek hamurumu açmaya başlıyorum. Çörek hamurunuzu açarken şeklinin hiçbir önemi yok. Sadece inceltebildiğiniz kadar inceltin. Kalın bir hamur olmasın. Videomda gördüğünüz üzere ben de bu şekilde sağından solundan merdane ile güzelce açtım. Sonrasında bu ebata geldiğinde üzerine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar hazırlamış olduğum şekerli tahinli karışımdan ekliyorum. Ve bir spatula yardımıyla da bu karışımı hamurumun her yerine gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Dilerseniz içerisinde seviyorsanız ince kıyılmış ceviz de ekleyebilirsiniz. Ama ben içerisinde değil sadece üzerinde ceviz kullandım. Şimdi tahini hamurun her yerini güzelce yaydıktan sonra uç kısmından başlayarak ve arada böyle kendimize çeke çeke hamuru uzatarak rulo yapıyoruz. Güzelce rulo olarak hamuru sardıktan sonra da elimizle üzerine bastıra bastıra hamurumuzu inceltiyoruz. Avuç içlerimizle hamurun üzerine bastırarak içerisindeki tahinin de hamura iyice geçmesini sağlamış oluyoruz. Bu sayede de çörek hamurumuz tel tel ayrılan ve çok lezzetli bir çörek olacaktır. Şimdi güzelce uzatmış olduğum rulomu böyle birbirinin tersi yönde elimle yine genişletmeye devam ediyorum. Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için herhangi bir kopma olmayacaktır. Hani hamura böyle hassas davranmanıza gerek yok açıkçası. Böyle parmak uçlarınızda bastırarak ve birbirinin tersi yönünde güzelce hamurunuzu inceltmeye devam edelim. Ve sonrasında artık hamurum istediğim inceliğe ulaştığında bu şekilde ortasından başlayarak rulo yapmaya devam ediyorum. Ve rulo yaparken de bu şekilde yuvarlak bir şekil verirken de hamurumun kalın yerleri varsa yine elimle inceltmeye devam ediyorum. Evet, artık tahinli çöreğimizin son şeklini vermiş olduk. Bu uç kısmını da böyle altına sokuşturup parmak uçlarımızla tahinli çöreğimizin üzerine bastırarak inceltiyoruz. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz tahinli çöreğimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin üzerine yerleştirebiliriz. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Bu şekilde tahinli çöreğimiz artık hazır. Son bezemi ben bol tahinli yaptım. Onu da size ayrıca göstermek istiyorum. Yani diğerlerine 3-4 yemek kaşığı tahin koymuştum. Buna bol miktarda koydum. Yine videomda gördüğünüz üzere aynı şekilde merdane yardımıyla hamurumu güzelce inceltiyorum. Çörek hamurunun şeklinin hiçbir önemi yok açıkçası. Sadece çok kalın olmamasına özen gösterelim. Şimdi kalan tahinimi de içerisine ilave ediyorum. Bu arada siz tahini bol miktarda seviyorsanız ben 1 su bardağı kullanmıştım. Sizler dilerseniz 1,5 su bardağı olarak arttırabilirsiniz. Kalan tüm tahini de içerisine ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla her tarafına yayarak sonrasında da böyle parmak uçlarımla her yerine yedirerek çörek hamurumu rulo şeklinde sarıyorum.
Bu şekilde bol miktarda koyduğunuzda sarması ve şekil vermesi biraz da zor oluyor açıkçası. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Çünkü her yerinden tahinler taşabiliyor. Benim eşim de bol tahini sevdiği için ben son bezemi bu şekilde bol tahinli olarak hazırladım. Yine gördüğünüz üzere birbirinin tersi yönünde hamurumu parmak uçlarımla ve avuç içimle bastıra bastıra genişletiyorum. Bu aşamada ne kadar böyle birbirine yedirme işlemini, bastırma işlemini yaparsanız hamur ve tahin birbirinin içerisine geçecek ve çöreğiniz de o kadar lezzetli olacaktır. Şimdi rulomu tekrar yuvarlak bir şekilde sarıyorum ve tahinli çöreğimin son şeklini de vermiş oluyorum. Bu arada kanalımı ilk kez bu videom sayesinde izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi son tahinli çöreğimin de yine üzerine bu şekilde bastırarak yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Söylediğim gibi bu ölçülerden toplamda 4 adet tahinli çöreğimiz çıkıyor. Şimdi bu tahinli çöreğin orta kısmına bastırmamızın nedenini de açıklayayım size. Pişerken böyle yukarı doğru kalkmaması için bu şekilde bastırıyoruz. Ben şimdi bir tepsi mayası yapacağım. Üzerine bir örtü örtüyorum ve 10 dakika kadar da bu şekilde bekletiyorum. 10 dakika sonunda da örtüyü üzerinden alıp sadece yumurtanın sarısını tahinli çöreklerimin üzerine sürüyorum. Tahinli çöreklerimizin üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra da son olarak üzerlerine biraz kavrulmuş susam ve ceviz serpiştiriyorum. Sizler tercihinize göre isterseniz serpiştirmeye de bilirsiniz. Ama cevizi özellikle koymanızı tavsiye ediyorum. Böyle üzerinde de kavrulunca ayrı bir lezzet veriyor açıkçası. Şimdi tahinli çöreklerim artık fırına girmeye hazır. Fırınımı önceden ısıttım. Alt üst ayarda ve fansız olarak pişireceğiz. Yaklaşık 35 dakika 200 derecede benim tahinli çöreklerim pişmişti. Sizler fırınınızın derecesine göre kontrollü olarak pişirebilirsiniz. Evet, tahinli çöreklerim artık fırından çıktılar. Sizi şöyle son görüntüsüyle de baş başa bırakmak istiyorum. Gerçekten dışarıda pastanelerde satılan tahinli çöreklerin lezzetinden, tadından, görüntüsünden hiçbir farkı yok. Çok lezzetli oldular. Şöyle bir köşesinden de size göstermek istiyorum. Yani üzeri altı çok güzel kızarmış durumda. Böyle köşesinden bir kopartıp size kıvamını da göstermek istiyorum. Böyle elinizde dağılan tel tel bir tahinli çörek oldu. Tüm püf noktalarını paylaşmış olduğum bu güzel tahinli çörek tarifimi umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tarifim hakkındaki sorularınızı, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.